Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e Kleederdomino. Déi éischte Kéier. Ëm wat geet et? Setzt d'Biller an den Text an déi richteg Reiefolleg wann ech gelift. Bon, dann hu mer hei sou Dominossteng. An do ass en Text an e Bild an déi musse mer elo an déi richteg Reiefolleg setzen. Da kucke mer, ah hei, domadder fänke mer un. Start, okay. Dee setzen ech also mol ganz uewen hin. An dann hutt der hei e Bild. Ja, do. Wat ass dat? Da musse mer elo den Text sichen. Hei, do ass en. Dat si bëlleg Strëmp. Sou. Also Start, dann hei bëlleg Strëmp. A lo musse mer den Text fir dëst Bild sichen. An dat ass hei eng laang Box. Voilà, dat ass dann eisen 3. An niewendrun, wat ass dat? Ja, hutt der den Text fonnt? Ass hei e wäisst Hiem. Hiem ass sächlech an dofir kritt wäiss en T. An elo dat heite Bild. Wat gesi mer do? Dat sinn, net dat ass, dat sinn, de Pluriel, dat sinn al Händschen. Bon, do hei riets ass elo keng Plaz, mee dann den Text vun dësem Bild, dee gesi mer dann hei. Al Händschen an dann dat heite Bild, wat ass dat? Ma hei hu mer et schonn, e Rimm aus Lieder. An dat do, dat si Dat si, dat si, dat si, dat sinn nei Schong. Voilà. Dat sinn nei Schong. An dat hei, wat ass dat? Ja, hutt der et fonnt? Hei ass en. Ee Momentchen, sou. Dat ass e waarme Pullover. An wat gesi mer op dësem Bild? Dat ass eng Mutz aus Woll. An hei, dat ass E laange Mantel, do hu mer se bal. E laange Mantel, Mantel ass männlech, Mantel, Manteau, e laangen, den N fält ewech. A wat gesi mer op dësem Bild? Ja, hei hu mer et. Dat ass e schéine Schal. An zum Schluss, wat ass dat? Dat ass e flotte Rack. An da si mer och schonn ukomm. Gewonnen. On a gagné. We won. We are the champions. Voilà. An da verbesseren ech Abracadabra. Wo ass, wo ass de bloe Knäppchen? Ah, do. 1, 2, 3. Fantastesch, alles richteg. Genial. Da liesen ech Iech et nach eng Kéier vir. Also, Start an dann bëlleg Strëmp, eng laang Box, e wäisst Hiem, al Händschen, e Rimm aus. Lieder, nei Schong, e waarme Pullover, eng Mutz aus Woll, e laange Mantel, e schéine Schal, e flotte Rack gewonnen. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.